Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya. Saat ini saya akan menjelaskan tugas atau syarat untuk memenuhi evaluasi akhir semester dengan mata kuliah Teknik Multimedia. Terlebih dahulu saya akan memperkenalkan diri saya terlebih dahulu mengenai evaluasi akhir semester Teknik Multimedia. Dengan nama saya yakni Muhammad Maulana Ardan, biasa dipanggil Ardan, dengan NWI 14619090. Saat ini saya akan menjelaskan salah satu syarat memenuhi tugas teknik multimedia menggunakan aplikasi Canva. Di sini saya akan membuat desain yaitu sepatu, jual beli sepatu. Jadi di sini pertama kalian masuk ke aplikasi Canva, kalian bisa download ataupun membukanya di Google Chrome. Lalu kalian siapkan template untuk membuat iklan atau membuat desainnya. Saya unggah dulu terlebih dahulu. Di sini saya sudah siap beberapa desain foto atau gambar yang sudah saya desain sebelumnya. Ini contohnya. Oke. Jika gambar yang kalian pilih atau yang kalian mau sudah ada, sudah kalian download, kalian letakkan di template. Yang perlu kalian lakukan yakni membuat modelnya atau desainnya. Kalian bisa menambahkannya atau mengedit beberapa pola di sini. Seperti ini. Jadi desain saya sebelumnya saya tambahkan sebuah bentuk persegi untuk menambahkan efek atau pilihan gambar lainnya agar tidak terlalu biasa. Seperti ini. Kalian bisa tambahkan yang lain, beberapa model atau contoh gambar pada elemen. Di sini ada banyak sekali desain. Setelah itu kita beri keterangan atau tulisan kata pada teks. Kita pilih di sini ada tambahkan judul, tambahkan subjudul, atau tambahkan sedikit teks isi. Kita pilih tambahkan judul ya. Setelah kita tambahkan judul, kita tinggal tulis. Sepatu basket. Jika teks sudah diisi, maka perlu kalian taruh di kalian letakkan di mana saja. Lalu kalian bisa merubah warna. Sepatu saja. Di sini saya mau membuat dua warna yang berbeda. Jadi sepatu saya gunakan di sini, saya taruh ke sini. Lalu saya tambahkan teks lagi, yakni basket. Warnanya saya mau merubah warna
Saya dapatkan posisinya terlebih dahulu. Setelah itu warnanya saya mau mencoba warna abu-abu. Saya paskan terlebih dahulu. Oke. Setelah itu kita tambahkan keterangan lainnya yang memang ukurannya lebih kecil. Kita tambahkan keterangan, yakni contohnya sepatu nyaman. Lalu kita rubah warnanya menjadi warna yang lebih cerah. Saya akan mencoba warnanya menjadi warna putih mungkin agar terlihat berbeda, dan juga desain dari tulisannya. Sepatu nyaman dan aman. Saya tambahkan teks lagi. Untuk tambahkan sedikit teks ini, saya akan menambahkan harga atau perincian harga dari sepatu tersebut, yakni ini hanya contoh ya. Contoh, saya akan jual dengan harga 250. Lalu kita rubah kita atur posisinya. Saya ingin menambahkan sedikit tambahan teks, tambahkan subjudul, mau saya tambahkan teks lain, yakni cocok bagi jangan cocok bagi kalangan ya anak muda. Cara ke mungkin itu itu seperti ini. Mungkin terlalu panjang teksnya jika saya tambahkan di bawah sini, jadi saya hapus saja. Nah, kurang seperti ini. Jika kalian ingin menambahkan desain lainnya, sini ada banyak bentuk dan juga garis. Lalu ingin menambahkan teks di sekitar sini, mau tambahkan judul ataupun subjudul dan sedikit teks di sini.
Untuk template-nya, jika kalian ingin mencari template-nya atau membuat sendiri juga bisa, boleh. Tapi untuk fitur Canva sendiri ini kita disediakan contoh template-nya. Jadi di sini saya sudah ada contoh desain dari iklan sepatu basket, sepatu nyaman dan aman dengan harga 250. Baik, itu saja keterangan dari saya. Mohon maaf jika ada salah kata. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.